Sri Lanka, Australia, Egdina cricket Tarangavali, Mavanavita, Tiun Muhunuragina Tibinava, Mayanu, Diratatra Pavatmina, Tungan Egdina Tarangi, Hetasavasa Dekai Theatre, Columba R. Premadasa Pridangani, the Aramba Vimatanyamitai, Mayanu, Tungan Egdina Tarangi, Kandayam Dekim, Alutno Toroturu Desi Valley Medi, Australia, no Superi Pitikaru, Eastu Ismith Hatter, Heta Tarangi, Sabagi Vim, Avinishitabai Vartavani. එසේම ශ්‍රී ලංකා සුපිරි දඟ පන්දියවන ක්‍රීඩක වනිදු හසරංගාටද හෙට තරගයේ මෙන්ම ඕස්ට්‍රේලියාව සමග පැවැත්වෙන ඉදිරි එක්දින තරගද අහිමි වනු ඇති බවයි වාර්තා වන්නේ. මීට හේතු වී ඇත්තේ වනිදු හසරංගගේ ආබාධ තත්ත්වය තවමත් සම්පූර්ණයෙන් සුව නොවීමයි. මේ අනුව හෙට පැවැත්වෙන තුන්වන එක්දින තරගයේ ජයගන්නේ කවුද? ඔබේ අදහස් පහලින් කමෙන්ට් කරන්න.